Фӕстаг рӕстӕг цы сыгъдӕгдзинады зиутӕ арӕзт вӕййынц, уыдон санитарон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынц. Фӕлӕ зивӕггӕнаг ӕмӕ ӕдзӕсгом адӕймӕгты аххосӕй сыгъдӕг уынгтӕ ӕмӕ фӕзтӕ ногӕй быроны бын фӕвӕййынц. Хъыгагӕн ма Дзӕуджыхъӕуы иуӕй-иу бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алывӕрстӕ дӕр афтӕ чъизи сты ӕмӕ сын хӕдзары къултыл уайдзӕфы ныхӕстӕ ныффыстой. Уӕллӕй, худинаг. Ахӕм фыст Дзусы-фырты уынджы ӕрӕджы фӕзынд. Чи йӕ ныффыста, уый не сбӕрӕг, фӕлӕ йӕ алчидӕр бамбардзӕн. Ахӕм хуызы адӕммӕ сидынц сӕ алыварс сыгъдӕг дарынмӕ. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ кӕрты цур быроны обауыл ӕрвылбон райсомӕй изӕрӕй ӕмбӕлынц. Ацы фарста сӕ рагӕй тыхсын кӕны. Ӕхсӕз мӕйы размӕ йӕ цӕрджытӕ сӕхи хъарутӕй ссыгъдӕг кодтой, фӕлӕ мӕйы фӕстӕ бырон ногӕй ӕрӕмбырд. Ӕрӕджы та ацы бынаты ссыгъдӕг кодтой, фӕлӕ та бирӕйы фаг не сси. Нормальный человек не должен мусор бросать. Он Адӕймаджы ном чи хӕссы, уый хъуамӕ бырон уынджы куыд аппара? Быроны контейнертӕ цӕмӕн сывӕрынц? Уырдӕм бацӕуын исчи йӕ сӕрмӕ нӕ хӕссы ӕви сын зын у, уый не мбарын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, зын нӕу. Уӕдӕ пластикӕй конд нырыккон контейнертӕ сывӕрын дӕр диссаг нӕу, машинӕ сӕ уый фӕстӕ аласдзӕн. Раст зӕгъгӕйӕ, бырӕттӕн урнӕтӕ кӕнӕ контейнертӕ кӕрты ӕцӕгӕй дӕр нӕй. Ис, гыццыл фалдӕр куы бацӕуай, уӕд сыхаг кӕрты. Цӕуын сӕм цалдӕр минуты хъӕуы, фӕлӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕхицӕн уыцы зындзинад нӕ кӕнынц. Кӕмӕйдӕрты фехъусӕн ис, ома сӕм машинӕтӕ ис ӕмӕ сӕ сӕ бырӕттӕ аласынц. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй машинӕты хицӕуттӕ дӕр сӕ бырон хӕдтулгӕйы рудзынгӕй раппарынц. Бырӕттӕ кӕдӕм ӕппарӕм, ахӕм бактӕ дзы нӕ уыди. Мӕ адӕм ӕппарын райдыдтой фӕндагыл, фӕндагыл бырӕттӕ ӕппарын райдыдтой. Машинӕ-иу куы рацыди, уӕддӕр-иу ӕй машинӕ-иу раппӕрста. Мӕнӕ цыма пурти у, афтӕ. Куыд дзургӕ, уый нӕ зонын, Фӕлӕ мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ чи ныссыгъдӕг кодта, ахӕмтӕ семӕ тох кодтой, загътой сын-иу, ардӕм ма ӕппарут. Мӕ загътой, уӕдӕ кӕдӕм ӕппарӕм? Гъер нӕ зонын, семӕ куыд тох кӕнгӕ, уый. Мӕскуыйаг уынг. Бирӕ адӕм кӕм цӕры, ахӕм микрорайоны иу хай. Ӕрбынӕттон дзы сты рухсытӕ уадзӕн завод, машинӕты цӕлхытӕ кӕм ивынц, ахӕм ӕрмадзтӕ. Сӕ тӕккӕ фарсмӕ та диссаджы къахвӕндаг, фӕлӕ быронӕй. Уӕлдай диссаг та уый у, ӕмӕ быронӕй метр дарддӕр лӕууынц быронӕн контейнертӕ афтидӕй. Кӕмӕдӕр фаг тых нӕ разынд ӕмӕ бырон урнӕты онг ӕрбахӕсгӕйӕ сӕ быроны чыргъӕды нӕ, фӕлӕ сӕ сӕ фарсмӕ ӕрӕппӕрста, уый нӕ зонӕм. Цӕмӕн афтӕ рауад, уымӕн нын бырондоны алыварс куыстуӕтты кусджытӕй дӕр бӕлвырд дзуапп раттын никӕй бон баци. Ӕви сӕ нӕ бафӕндыд. Ай та у Шмулевичы уынг. Горӕтгӕрон ран ис. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары рудзынгӕй ракӕс ӕмӕ цӕст рӕвдауынц хӕстӕг хъӕды рӕсугъд нывтӕ. Хӕхтӕ ӕмӕ хъӕд раст цыма армы тъӕпӕныл сты, афтӕ фӕкӕсы. Фӕлӕ дӕ цӕстытӕ рудзгуыты бынмӕ ракӕ ӕмӕ бынтон ӕндӕр нывтӕ. Бырӕтты обӕуттӕ тагъд бӕлӕстӕй дӕр фӕбӕрзонддӕр уыдзысты. Уыимӕ ӕрдзхъахъхъӕныны ӕхсӕнадмӕ уавӕр бынтон ӕвзӕр нӕ кӕсы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвылбоны басгӕрстыты руаджы уавӕр фӕхуыздӕр. Ӕвдисӕныл нымайынц промышленнон район ӕмӕ Сапицкий парк кӕй хонынц, уыдон. Нымад уыдысты Дзӕуджыхъӕуы чъизидӕр бынӕттыл, ныр фӕсыгъдӕгдӕр сты. Имеются, стало, несомненно, гораздо чище. Ӕнӕмӕнг горӕты ӕмӕ районты фӕсыгъдӕгдӕр, фӕлӕ ма бакусинаг хъуыддӕгтӕ бирӕ, сыгъдӕггӕнинаг фӕзуӕттӕ дӕр афтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ дӕс стыр бырондоны аиуварс кодтам, тынг егъау уыдысты, стӕй Дзӕуджыхъӕуы. Уӕдӕ районты та ноджы фылдӕр уыдысты, ӕмӕ сӕ ныссыгъдӕг кодтам. Дзӕуджыхъӕуы центрон уынгты уавӕр фӕстаг рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр фӕхуыздӕр. Иннӕ районты уавӕр нырма бӕллиццаг нӕу. Республикӕйы горӕтты, уынгты санитарон уавӕрмӕ сӕ хъус дары нӕ республикӕйы разамынд. Алы мӕй дӕр вӕййынц сыгъдӕгдзинады зиутӕ. Хъыг та уый у, ӕмӕ йӕ бырон калыныл ахуыр чи у, уыдон кӕй нӕ сӕттынц. Уӕвгӕ сӕ алкӕй дӕр фӕнды сӕ алыварс сыгъдӕг куыд уа, уый. Стӕй иннӕты куыстыл фаутӕ ӕвӕрынмӕ дӕр рӕвдз сты. Фӕлӕ дӕхӕдӕг рацу ӕмӕ дӕ алыварс бафснай ӕмӕ йӕ мауал чъизи кӕн, дӕ бырон кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм ӕппар, уый нӕ. Хъыгагӕн. Сыгъдӕгдзинадыл чи нӕ ауӕрды, уыдонӕн бамбарын кӕнын хъӕуы, нӕ горӕт, нӕ республикӕ нӕ иумӕйаг хӕдзар кӕй у ӕмӕ йӕ чъизи кӕнын кӕй не мбӕлы, дӕ алыварс чъизи худинаг кӕй у. Джыкъуаты Жаннӕ, Джиголаты Каринӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.